Moien an häerzlech wëllkomm bei Carilux. Haut maache mir zesummen eng Mummentaart. Wat ass dat? Ma eng Mummentaart, 't ass eng zougedeckten Äppeltaart. Dës Rezept maan ech haut fir déi éischte Kéier an ech freeë mech, dass mer dat kënnen zesumme maan an déi entdecken. Hei ass alles wat mer brauche fir kënnen de Buedem ze maachen. Mir brauchen 375 Gramm Miel, 12 Gramm Bakpulver, 180 Gramm Botter, 125 Gramm Zocker, 3 Eeër an eng Prise Salz. Lo gi mer op dat nächst. Fir ons Fëllung brauche mir 4 bis 5 Äppel, een Ee, bëssen Zocker, 75 Gramm Roséngen, zwee Téiläffel Zimt an 50 Gramm Botter. Mir fänke lo mat eisem Buedem an. Dofir maache mer d'Miel an enger grousser Schossel. Dobäi Bakpulver an onse Botter. Also ons Botter muss schéi mëll sinn, da kréie mer et och méi einfach veraarbecht. Sou, an da mat der Hand mëschen. Also, dir sollt nach keng Bull man, mee et soll sou grimmeleg sinn wéi dat heiten, well elo maache mer eng Kaul an der Mëtt an dann maache mer ons 3 Eeër. Eemol. Zweemol. An dräimol. Dobäi den Zocker. Och an der Mëtt. An eng Prise Salz. Sou. An elo erëm mat der Hand. Wéi der gesitt, den Deeg ass schéi mëll. Dat ass wisou mir elo a Frischhaltefolie verpaken. Esou. Dat ass un sech well onse Botter, deen ass mëll. A lo am Frigo wäert onse Botter méi haart ginn an dat wäert un sech dozou bréngen, dass mer méi einfach kënne rullen. Wéi der gesitt, ech mengen ech hunn net genuch Frischhaltefolie geholl. Oh, dat misst goen. Sou, a lo an de Frigo. Sou, während onsen Deeg am Frigo läit, këmmere mir ons ëm d'Äppel. An als éischt musse mer den Apel schielen. Sou. An elo den Apel eng Kéier a 4 schneiden. Oppassen op d'Fangeren. Sou. An dann de Kär eraushuelen. Wa mer dat eng Kéier gemaach hunn, schneide mer ons Äppel an dënn Scheiwen. Lo wou d'Äppel geschnidde sinn, maache mer weider a mir fetten ons Form. Nom Fetten vun der Form maache mer Miel an un sech fette mer ons Form fir dass onsen Deeg herno net an der Form peche bleift. An mir maache Miel. Miel ass un sech esou bëssen fir ze kucken ob ee keng Plaz vergiess huet ze fetten. An onser Form bësse Miel. An dann sou tuppen. Voilà, ons Form ass prett. Sou, mir huelen elo just d'Hallschent vun onsem Deeg an dat anert Hallschent, dat wäert rëm zeréck an de Frigo kommen. Wéi der gesitt, hunn ech keng Rull wou glat ass, well déi Leit do wou ech studéieren, dat ass net hei a Lëtzebuerg, dofir maan ech nach ee Bakpabeier hei drop, fir dass dann keng Musteren um Deeg sinn. An dann rulle mer den Deeg. Wat ech och ëmmer maan ass, dat ech den Deeg op engem Bakpabeier rullen, well ech fannen, dat et méi einfach ass fir et herno an d'Form ze leeën. An deem Moment brauch een säin Dësch net ze mielen. An a mengem Fall huet deen Dësch Rillen, wat dann net praktesch ass, wann ech lo géif do mäin Deeg rullen. Sou, elo maache mer onsen Deeg an der Form. Nach als klengen Tipp, Wann der wëllt den Deeg méi einfach aus dem Bakpabeier erauskréien, kënnt der nach e bëssen um Bakpabeier Miel drop maachen bevir dir ären Deeg rullt. Lo fëlle mer ons Taart. Mir fänke mat den Äppel un. Leen se sou niewenteneen. Lo wou ons Äppel schéin hei leien, maache mer dobäi ons Roséngen. Onsen Zocker. An dann nach Zimt. Schlussendlech onse Botter, wou mer dann puer Stécker hei drop leeën. An elo gi mer de Rescht vum Deeg sichen an och ausrullen. Lo wou mer de Rescht vum Deeg ausgerullt hunn, deen Deel kënnt lo iwwert d'Taart. Sou, lo ass ons Taart bedeckt. Nächst Etapp, mir wäerten onst Ee hei nach schloen an dann huele mer e Pinsel an da sträiche mer dat iwwert d'Taart. Lo wou eis Taart schéi glänzt, kënnt en an engem virgehëtzten Uewen, 180 Grad, fir 40 Minutten. Ons Mummentaart war elo 30 Minutten am Schäffchen an e gesäit esou aus. Also ech muss soen, gesäit richteg lecker aus. Sou, also mir loossen elo ons Taart ofkillen. Dann huelen ech en aus der Form eraus, kënnt en iwwer d'Nuecht an de Frigo a muer kënne mer et endlech mat Kollege vernaschen. Ech hoffen iech huet de Video gefall. Maacht e Like wann ech gleeft an abonnéiert mäi Kanal an ech wënschen iech ee gudden Appetit!